On Tuesday morning, 11th of August 2020, Emirate TV cameras were rolling around the National Resistance Movement headquarters at Kyadondo, whereby the NRM party flag bearer candidates from different parts of the country were returning the nomination forms for approval. During the arrival of most candidates, our camera spotted some of the candidates from Teso region that we had to speak to as they enter. After a long wait, some of the candidates, after getting through, started exiting the offices, whereby we had to speak with the Serere's Honorable Hellen Adoa, also doubling as Minister of Fisheries, and this is what she had to say. Aboito Serere, owai lo epate. Ido elosi kata aimal Edeke, abuni alosit okanisan, abuni apukokin iŋarenok, asod aimal Loasuban, abois ne eti erimia, konye ejai Loasuban eoŋ aiyeŋun, ebe mam bere jo irimi opate. Dodo na awasia, ilosi aimor keda anacanun epote, keda ainapakina. Konye ibore epol ŋes eoŋ alosit kwana, akelesian, okanisan, omosque, alimokin Loasuban ebe eyalama. Tetere eoŋ da apera aswam aswam Loasuban, anu amina na ike na itiani. Toto, iswamai iboro lu ipu noi anatar Teso kere. An ber idis lu iperi alimokin sa adopet iyareŋet. Owai lo aŋaleu, iyalama ekatau, abu eoŋ okomiti alo aŋaleu lo abuŋ aloma, apedo ailobiŋaun adekisia nu aduki Serere ido eriŋa eduki ace da ebeit aiyatakin aiduk ace aitogogoŋor Health Center 3. Ido abu aparasia ŋun apeseuno eoŋ apol adeka na emany arai hepatitis. Konye abu apedo aimorikikin akanin kede ituŋa lo Serere aitiji adeka na emany. Asodi aiŋarakit aŋor aitiji adeka na ekansa lo aures. Asodi aiŋarakit atoma akirosin ace amukian nu egelegela. Ido, na iyareikini apedo aiŋarakin asioman, aitosom idwe lu edeparitos akwatat, kwaŋin o Serere lu edumunenete first grade, ageun alomar eoŋ oicoloŋ, ikoken edumuni first grade kere, ijaikini eoŋ ŋes asioman na atitai. Dodo, asodi aswam kede district, ageun model schools aŋin item, ejai model schools, ido ejai mini boarding toma. Kosodi apedo aiŋarakin owai lo asioman, ailobiŋ isomero edukio, kosodi aikoding ice. Owai lo atumunak keda aŋor apedo iprojects lo atumunak aŋin itela, projects lo aŋor aŋin icalo. Osodi owai lo akor, apedo aiŋarakin akoriok konye nen ŋes mam eswamat ejok. Ido nen ŋes alosi kwana eoŋ aswam ejok, aiŋarakin aŋor ajaut kede model gardens, lu epedorete kesi da aisisiaun otoma. Ido ejai ŋun da abu apedo ayaun epresident, aanyun igola Serere Research Station, nelem abu omunar cut, abu epresident ocam abunere, ido kopana eut aiduk adoketait ne ejok noi. Osodi owai lo ipolok, apotu amonyakis apugan kwana Serere da ageut ipolok ainyam inyo? Eropit. Ne apupi eoŋ da epogete lo epol noi. So, osodi owai lo aiŋarakit ituŋa okwap, ne ejaatar toma atiokisio, ne ejaatar kede ipucino, abu apedo agwelakin kes imotokan, Serere County kede Asilo County, kede icoloŋo 5,000. Lu epedorete kes aitwasam adiop. Sodi o parliament lailo, abu apedo ainer kagogoŋ akiro nu ikamanara kede adeka na emany. Neda abu iyata kapugan agogoŋ, toni aisiekikin ekia lo enomie ekato. Hepatitis B. Ituŋa lu ipu etwakitos hepatitis. Osodi konye abu apedo aswam okomiti lo aŋaleu kede lo asioman ejok. Osodi do pac kolo ejeseun eoŋ kwape minister. Apedo airimor icorin luo Uganda, apedo aipikakin ailok kotoma adoketait ne ejok kotoma olapio ikanyape lu adau eoŋ. Ido, ecor lo lem agolitai, Lake Kyoga, apedo eoŋ apukor ecor ŋon, keda adoketait nu okuju noi, ageut ituŋa, kwana adumunun ikapun, otoma, ido alosi eoŋ, aanyun ebe, alosi ailobiŋ bobo anu ituŋa alokak, adumun ikapun lu epedoritai ailokon aitojokaritai. Toto einer kon lo ikamanara kede icorin, apotu adol isi ecorin ŋun ŋina konye ajai emonyo ne obu otakan ebe abu ecam so alom toma noi noi itorete owai aswam ateker ŋun nu elokere kole. Erai abeit abu ecam so alom do eoŋ da abu aanyu keda akakoŋ. Akaulo na ituŋa lu ice na agwel atekerin emilion ediope keda 200, edaun atekerin epukor ecor, anu edial apotu ŋanyito ocor, apotu ituŋa lu abarak opotu osoete aitac atekerin imilion 3 aŋin itaker. Ijaikini do lu ican aimikio atekerin, idojiŋaite ebe erai epaint, konye mam erai epaint. Naarai epaint erai ibore ne epol, ido lem kede COVID mam eni eyaŋarit epaint lo epol. So abu apedo atupakin keda aikamun econtractor, iwalar kwap isunyakinete ateker nakorar naji ituŋa lu edaritos toma apak na Woja. So konye akoto eoŋ airetun anu aŋun, alosi eoŋ aitice corruption ocorin. Mam eoŋ acamuni, edol apak imoin iworoso ikirorai, adumun ebe mam ijo itacit ateker, ido mam ijo odokete lem ŋon, arai mam lem ijai atubet ŋin, da imikit kwi, naarai edia da imikitai, epol etiai noi mam epedoritos ainyamata, ne mam epresident ecamunit ŋes nen. Kote president idwe, inyamete, tetere epedorete iproteins ŋun aiŋarakin. Etamitai noi aitelekar ŋun lu ijaete sane, ijautos icut ejok. These SOPs are fairly handled well, although not to the standard, but looking at the population which is also coming, is quite difficult. Otherwise, I'm happy to see people who are receiving us, who are handling us with the protective gears that are very, very good and of high standard. Ituŋa lu o Serere aut eoŋ abunere aimalal asuban kede yes, toma ber adoketait na naarai mam ene etepegit eoŋ. So akoto eoŋ oni kere, arai da egolol ikanisan, ikoto aanyun ebe iriamun kede iŋarenok, asoit aimalal asuban, kotoma anu alosit ber kwaŋin, otoma adoketait ana. Osoit ailipanakin eoŋ, tetere apedor bo eoŋ aboŋun, aiŋarakin yesi, aswam adepar ne eswama ŋole. Tei eoŋ bala amina, mam erai ebe ekuriak aŋor aigo kede eoŋ, erai amina, na eminasi eoŋ aŋor, na eminasi eoŋ ituŋa. Ŋes cipak alimonito luce ebe ŋes bere bo aitoltolo, irikak bere ŋin akeswam. Naarai eoŋ da moi apedor bo aiŋarakin ice. So edol ber naka apak, iŋarakini eoŋ da. Do moi ebe edol ice da, eoŋ da aiŋarakin. Kapalem eŋaranakina luce da, mam erai ji idiope bon, arai ibe. Also speaking to Emirate TV reporters, Ngora's Honorable Jacqueline Amoŋin, Abejo Christine, Naomi Ariebi had to express their views after being nominated.